Oputta Raja Parhutala Padiangan na tading di Tanora. Anakna dua. Siakanga may Oputta Raja Humirta Padiangan dohot Oputta si Raja Sonang Padiangan. Ia Oputta Raja Parhutala Padiangan omma sada kelebihan di Oputtaon. Aha penalau masa manang nalahoro nung ngariboto. Alana imana totong marpanukon langsung tu Oputta mula jadi nabulong. Ia pada hati hai di poparen Oputta si tolutali, poparen Oputta tugas sinaga nung ngamasay torop, di poparen Oputta tugas itu morang nung ngalamu masay torop. Ape di poparen Oputta tugas Padiangan pada hati hai dua do. Ima Oputta si Raja Humirta dohot si Raja Sonang. Asa gabe adong niat manang bisu buasa di paborhat Oputta si Raja Sonangon na tunarunggu. Alana kubigi siang hatani akadongan. Adong manamadok konon lao pe opung muna si Raja Sonang tunarunggu. Alana merbedai dohot si Raja Humirta inna. Lao pe opung muna si Raja Sonang tunarunggu na nangiseyak do inna. Na tueni do adong naboro munai manolai inna songo kata songonari. Idi ya do naboro te si saruring manolai. Ai me do pe Oputta na duon molo naborutta si saruring nung ngalaw maramulian tuamang borutta guru sodungdangon. Ubayen na di paborhat Oputta Raja Parhutala pe anak na siap pudanon nung nga dibereng pada hati hai di situlutali. Artini situlutali on tolu bagian ma hutana di Tanora, sada di Toga Sinaga, sada di Toga Situmorang, sada di Toga Padiangan. Jala dang na adong ikut di dokon sada be halakon na tolu daw. Pangulaan ni manang tanon ni Oputta Raja Parhutala on na di Tanora on nung ngalamu diula manang di Karejoi popparan ni hahana siya Sinaga do Situmorang. Ay nung ngalamu torok popparan ni Oputta tuga Sinaga do Situmorang. Hape popparan ni mana dua. Jala dang buhay orang ni manon. Alana Oputta on ingot dijaji tugu di padan. Jala imana raja na jujur. Marbisuk maimana asa di paborhat Oputta siya pudan non na tuonarunggu. Alai adorang so di paborha Oputta siya pudanon ima Oputta si Raja Sonang Padiangan on na tuonarunggu. Molo Oputta Raja Humirta Padiangan nunga marhasohotan mangalap buru ima Oputta buru si buru. Alai liling do Oputta Raja Humirta Padiangan on asa adong tubuhan anak. Nah, jadi adorang soborha Oputta si Raja Sonangon na tunarunggu dia kadamang dohok de inang adong do doding na disun asa udo dikot juamang dah. Raja Sonang Padiangan narunggu tano kabisara marhabonion maupta Oputta Raja Parhutala anak naruai Oppuntai ima Raja Humirta Padiangan
Raja Parhutala Rakyohon Opung Boru Simboroni Raja Parhutala dua anak nana duai opuntai Imaraja Umirta Pandiana dohot si Raja Sonang Pandiana Raja Parhutala Rakyohon Opung Boru Simboroni Ima doding taringot tu parborhak ni oputta si Raja Sonang Padyangan na babula jakpalan tu onarunggu manang tano habis saran. Ia oputta Raja Parhutala Padyangan Raja Nabi Sukon dido doon oputawon ima opung toddi. Jala artini opung todion. Jala artini todion dia may ima hita na marnipi mulu-mulu pita marnipi ima toddi. Jala oputawon bui makatai imana tuburuna do tuanakna marhite parnipion ima toddi nak kaningani. Ima sada kelebihan dioputta Raja Parhutala Padyangan. Atong asa tatoruson partordingna parborhak dioputta si Raja Sonang Padyangan rak mahita payuti hutosa.